Tziu Portù, si cheres zira unu motocarru asteroides, che 'ocamus sas carretas drone po che las collire 'ene in presse. Anda bene, ponielos a una banda, collias bene, mi', ca m'occurren cras manzanu inoddoene po mi ch'acabare unu mureddu sicu. Tziu Portù! Tziu Portù, tziu Portù, aspetta. Tziu Nanneddu totu s'ora mutinde, ite li naro? Torra alinu, ja li muto eo como. Pigat una carreta sos àteros, dai. E tziu Nanni. Eh, Froscella! Ma totu 'ene cando non be soe? Totu 'ene, tziu Nanni, puite? Ca unu puzoneddu contareddu fit chiddiu. Ite at contau? Ca ti che ses ponende a banda sos crastos prus bellos po 'ene. Beru est. Tziu Nanni, duas pedanas de tzimentu e a dom'osta. Dos quintales de grassellu e a dom'osta. Ma non seis cacande a fora como? Comente? E furi inoghe e furi inelo, ma totu a bois però. E como bastat, eh! A ti l'ammentas de minore comente isti? Tzappande sa musca chin sas dentes e pappande caccu 'erveghe. Tziu Nanni, craba e bo cun unu marzanu a paneri, ca mi nch'ais martoriau sas prunas bene como mi. Bene, bene, bene. E tando colamus dae zorronadas de chentu a chimbanta sa die. Ok, sa preda cras manzanu in domo 'ostra.